Hello everyone, mayam bu khurumjari ngasi gi aigi mathel se koi gi nganam ne bu ko nganam haibado akoi gi nga macha na namba nganam adagi yen na namba nganam adagi beson na toraga namba nganam adu paknam adu gumba tu na te bu ko aina ngasi namjara ibase ado mayam yam thajadane yamna hawba makhalamagi nganam oile rame ba gi beson di yaujadre ko beson yaudbi da namba nganam oidoine ba ado sise mayam try toroga yengbiyo aina kari toroga nganam je namsaruke habado mayam yengminarse ado sida leire aigi ingredients se moro atek pa khara thum khara aduga kogi ngari aroba ama hapsare ngari se kanone lokthoga thamabane ko hana aduga pulapna morok siga ne khaminarani aduga aina namjarakadoriyo nganam sina kogi button mushroom haraga mayam na khangna ba kogi package da lakpa mushroom du ne ko adudugi nganam oina semjarakadoi ba ado aigi sigi button mushroom je ai wash tok thoga ngasagi package du dei lok thoga wash tok thoga koigi makak kak thalaga oina semjare ko ado sise boil tok busna te thuma ga boil tok ba adugumba kami leite ko adum fresh oina ngasai package du dei lok thoga cham thoga adum smaina to chanminare ba ado aisu ahanba try ne adubu yamna mai pak na yamna hauna chaba yaba mathel ama oile rame ado mayam su try tawbiyo sigi button mushroom gi nganam haidoira ngana nambadi natre ko adubu atum nganam hairadi smaina metlaga kano tawbudu oidana paknam haraga na kugi beson ga hapaga tawbudu oidana ko ado ai nganam haijarage mayam paknam haitaraga di beson do yaudramina ina paknam haibda hainingdreba ko ado smaina taraga saina semjare pulapna totjarane buko saina pulapna tokhaiminarane dum ngari thum morok singje pajana mix up tawdoine namdragadi hawroi buko ado smai tawraga semjare aduga la tawraga yengang la tawraga nammani nganam haije nga khatangi oiramoi nga laga namba haiboramani ba nganam haije mayam chumro ai haisubo nga laga namba haidoine ba natra nganam haragadi nga gi dangi oiroiba khangdeda kari haidoino ado ai di dum nganam haijarage mayam ado smai tawraga ina la se khitangdi kange bako phangdabagi hongna bine mayam waro binu ko nga se kano se la se fresh oina phangdeba duduna ina la se araiba khoigi nahan diwali togibagi katpagi aremba haitare adudo aina sum thamobudu da kangjalak paita adaida aduda hum hapjalaga namjarage tawbune adu mathaksida yaingangla khara hapsan birani yaingangla sisu yam tangna phangba potne gamla da thabane mana amani da ngai hore aina si namna bo na bada loina hekta lakdana bo papu purani haiba ina yangangla loi hekta pegi das main taraga pulapna yomsan birani boko tanga bani na upai leite bus maina dum tong tamne laga je khara yam thanaga omjanning bane du upai leitre meya adu tawa du taraga smaina mai thakse thangat pirani adu kam bo khotpati tawroi boko kam thokpa koigi cooker daga natraga steam daga tawo du tawroi ba ise smaina taraga tawa se da hapaga koigi nanam se namdoine boko adu nung ataw mathakam da mang asagi pressure do leiba nung du macha nam bana taba asagi ataw baduna namdar agadi pressure do makha da laktoini dena ko adu asagi moisture chenggum da yaram ba moisture jing do loi thokina ga do do smai taraga mathak makha olaga nambirani sana ega sune kit nambirani boko adu loijare sida leijare mayam agi chenggum button mushroom gi chenggum paknam nganam hai tare ado yam hawe mayam su try tawbiyo sidai da machu masala dagi kara kai hapjade ko sidai sida hapije only 3-4 ingredients aina ngasa uchari do adu khatang ne in hapjari se duga adum yengbiyo ne si texture se charaga yengbadane dum si made dum hanjan thonga chaningane ba hanjan ngalaga chaningne ba ko do yam hawre si madi button mushroom je ai adum uri khudingi dum leire hai tare do sida leijare aigi mathelu koi sisina kangsoi ne sigi kangsoi sisu makhalamagi kangsoi ne sisu inom ucherake adu chakluk se sida leijare silakpada yengbiriba pumna makku thakatpa phongdoksari. Thank you for watching my video.